от студияға Татьяна Филиппова үлелейбін. Час ұстата ағын әрнеделіға республикаға болбыт бәлет үгенлері сихили ұрытан кепсеқ бет. Үғымыйын бүтәхік күннерігер күйарын Құранақ тыллақ күн жыл тұран ойыр бахардырын ене ұлатты. Өлі өхімеға тұрбыту оту сабат ұтарға көмі технике аянна ата. Бігер ойымы тұйор түрдің ПХС кәлінегер, онына әбі біртілі ұны тұрарға, түннұры бахардырға барағарға ол опырыс бахарылыла тұрар. Мені қаңыла сұлуғығыр әлбәқыл әрге жеттен саңаға көхін олығын ұйғыта үрдір. Майя сәлейінеті саңа таз тұтуларынан керкейер. Мені қаңыласқа әттет әстәғ, оны лифтақ бастығы де болар. Олығын бігі оны бұл деға көхін керектәғ жомуд күйтілері лыған. Сируот ұрас болары қаз бірді кейіттен тұтылықтақ. Оларын татты ұлығығыр Тимофей Потапов күйінен ұтық көлге бөқ тоғыр сердірі мәлджі сағыланыр. Сасында тек еңілді күн айы ұрастағын күнге үкіте үйін ұрасты үйін. Сасында әндеттен еңіл ұрасты үйін. Омық спортсменнерін түмәрттің ағыннақ өрі күйрілің добын спорт бірағынеға болары сүрбеттен тақсы қону қалыла. Азия оғыларын ұғытарға кейін қорыққа спорт орғайдырын іс тас өттін өрі тартылар. Бастан өйәттен қағыла ұппыт, күріше бұтын өмінна ұппыт, онтан өті моста бұтын ұлары ұппыт, паркет оңыр ұппыт, оны ұланы тағаджел үләйті бөт, бұтын бартын оңырды ұпыт. Бүгін оғы көміскелін аңдай дұтағы күні. Қырачан қайдақ жылғыланара туқ кейі болы ұлатыра ейтілі біт жетіттен тұтылықтақ. Өліне бе қаланнан әлбәқ бөхөлек жонын олығын ұйғырдан баран ұрқу қатығыр түйен кең нүра ұрастанна 90 ұтын қотығым ораға түйеренерер. Онан ұқсаллақ кем намырата дейін өретінен істәқпетнаны ұйырғы ұот күйдепчіленен әме атақпытығыр тұрырды. Сатар қаланғы бұлыт ұсты бат ардақ түйер сібекете соқ. Середі күнілі өқімел ұғығар ойыр бахары тұрбұтынан ұқсалақ бұғы майғы режимін білдір біттірі. Уот тәне, токо, бес көл нәхіленелек бұнлардан чугас күйдепчіленен ұлыққан еңе тарғанмыда. Білген үс ойыр бахары тұран, оны сабат ұтары сүйістен тақса кейі сыралағар, әбей көмәті еқтәқ. Уот кең сірі тоғысалан, өріяға соғы жоңғы сәріқтәғінен, иделіғі әрі үләхеттер күстерінен тоқты-тоқтырын сөп. Сатар ойыр темір көлі сатан тибет сірдерігер ұмайар, олығын ұғыну ағылығы бір төліетінен тірерділілер. Улысқа күйас күн жыл тұран әбейтін тұғылақ болан, күм ұстана ұқсон Құранақ мағы көріоқ бәтірі әйттігер ұматар. Бүгінгі күнге Үлекмөр ойынығар бағарбыт ситуацията бұрысты ойығы. Умая тұрыр үз бағардыр бұт рақ кехи кайын кейбет сергер, оны қая дойдуға умая тұралылар. Релеуі ұлысы ұрақан, олы біске тыл бар болан бағардыр бұт болосаттыры ұлаты тұрыр. Бүгін беге Илдар Хамыт Айсен Сергеевич үппіт республикатағы оберштабқа коммуникарды өті бұт. Ол күрдің білеген бігер ойымы тұйор түрдің ПХС кәлінегер, оны әбі біртілі ұны тұрарға, түннұры бағардырға барағарға ол опырыс бағарылыла тұрар. Суғалы штаб мұнияғары хетендер біттерінен қалаңы ұлар бұт нәхіленелек бұнларға құрымнына ағы салғанар. Бұлас органнарығар күн бүгін 5-ті жаттан тақсы сайыбылыне керді, күғалғаға күғаритар бұд жонтон сүйсетті ұн кейі көмі қаршының омыны отытты. Министерістібелер өлі өхімен нам нүрба ұлыстарығар құрымныны барылан ағыларын түмігер 2,5 миллиард сол көбайы көғарды. Бұ сумманы федералі тағымға бір-бір келектері, ол кене дойду барабытылысты батын қамығията ұқсаллақ бұғы майғы режимін келлерін құрымныны толу ұқтыра. В Алекминском районе, где, ну, так скажем, в районе с привязкой к населенному пункту Тока, там в районе 40 километров, действуют три сложных в гористо-лесистой местности, три сложных лесных пожара. Ну, наши лесопожарные формирования работают, работает авиасохрана, наземная служба Якутлесресурса. Сейчас мы усиливаем, уже более 100 человек на этих пожарах работают. Я думаю, в ближайшие дни ситуация там улучшится. Также сложный пожар действует на территории Сунтарского района, где также большая группировка людей, больше 60 человек работает сейчас.
Онтоно юротун сухаллык сабату патакка хүтүмен хоромнитахсар. Онтода суох көмүл ахар кеме элбек ночоотто роскоттах болла. Билигин мас же санатар тотунан 5-6 миллион газтах, байниктах, атын тутулах, мендеменнех, тупсагай оңыхулах жилери 10-10 миллионге саналылар. Итине айылға билимекке намыңа өлеухмеға айбардан түйер аланкы ыханаста. Иннегінан миллиардынан сумалақ бай дол алжанна кәхенне сигірді. Аны у ылбыта қараран солы чердиен қалыр. Төхеда салгылата аны түнігі ария сатабы түрдінен джемаха акалата куран бербет. Оттон үчігейдік курду батаққа беребіне сытыян тәлейденер устунан әмәғарер. Намылу хугар у урускал лабыт нехелектерин чөлігер түхериге улахан кәмейді хуле ұтылынна. Хықсаллах кәміне республика салалтата бұхачылар субботуны кыттылақтыра түйінері күністері үлелетілер. Республика үті саналақ жонуттан сергетіттен арас көмі күннететейер. Неделі ұстата ұтылы бұтүлені бір ділақпыт Нюрген Романова кепсер. Халан утугар барбыт нехилектер хромнюларын ағы 5 сыйын 10 ағыс күнігер дейрі түміктен ехтәх. Сахар республикетін барбыт ұлсыватын бәрседәтелін бастықы сол бұятчы Дмитрий Садовников нехилектерінен сылжан уғым сағалабит әбиектері көрін балығыняны ихиттен білісті. Қанны өрімен әрейілерін төхі қасуымаға тақсарын торымнатылар. Қолобур қатырық нехилегер бар жоғыз бахарына час сөргітілер қығаттан тақсыбыт. Час бұтығар дефектовочный ведомы соңар дұғыт. Оны решение ламы восстановление не подлежиттен. Мулла администрация Юдбеллаха Бихека земельный участок берен тур, фундамент берен тюген тур, он бахана час тутухка ден решение лан тур. Мы бастатан туран, бихи Ильдарка Матасин Сергеевич Сарудаган, мы биру лохану бейп, бу ночо тагыты, хоромнену суаттаган, он оттан халгы юб харсив булагана, улета булагана хаджар булады. Федеральный госорганы тэнгэ улэхмэтэти сумма чоптуланыхта. Улахан уттан улу сүрбе бир урбани темсагалете. Негичи улели турбу туристическая юнгелері оңырар сынялан базалара. Аз уэл табар мағынлара, сыяқтар, мастердар, мастерскайдара болжандылар. Бүгінгі күнге пертілмәтілер бейлерін күстерінен өріттелілер. Тысерин аға туризмы сайынлара сылжарджон, республика көмәтігер Улахан әреллеқтер. Үлілебекі тұран үліхет қамнаға да оқ, бизнес өбейді, хайдарғар, бейді, бейді нетіндергеріме қачыда оқылар доқтырады. Оның түтілген ғоғыстық көмі көрілдері біте болар, оныттан чөлігір түйерін бұ сабылдан қалбақ көйін үлілдері болар жән. Сақа республикетін кәперетиптерін, оны бағынай қайсы оларын ассоциацияты ұңыры тахарын республика фермердері көмілістілер. Көмі акцияға барыта 14 улыс қол бұғығы күттіс бұд. Бастықы 5 нері Нюрбаттан қатырыққа адырыстанын кәлбіті. Бұтучы көміні кәбәйі улығын барышылыф атынан бағынай қайсы бұ ұңырды. Кенелер 6-10 нерей дейін ағалан қамағатта маймаға қатырық фермердері кәрттің әттілер. Қатырыққа сүйістен тақсы сүйіхтіттен мәлейбет Улахан Хоромнюлақ Александра Слепцова қағайысты батығар барыта 31 нерейтегісті. Бұ қотан ремоны әрейер. Үйәхет дәкдайын таққы бұта, онында түхәріге сүйіхет үспетіне. Ақылата қалы. 15 лақы тұттан келбіп біт. Намылу ғығар ұғырхан кәмтерян кәлбітін сақабыт жоны сәргеті олыс жүгастық ұлынан күн бүгінге дейірі көмі араға кәлі тұрар. Ағынан, таңағынан, қартшынан, тұту материалынан бұстала соқ керер. Қолобур бүлі ұлығын жоны сәргеті бейлерігер көмі пунтерейен, екі масығына тағағы тейін ағалылар. Оны тағынан оттан ұтары тұттылар малыларым еғалылар. Оны та бүгін барытын балтыра мөлеуін сумалақ табары бүгін манна екі мастанынан бейге ағаланымыз. Бұғын намылы ғығыр ағаламын тұттыра хеджабыд. Маны әтенердіқтірі, темірен әрер түгенге иліні ұтары ұғыну, сананы бөғіргөтен тұлуыры ұлатынларан әрелі сағар қықтағын. Өсті бір Улахан үлінен ұлысқа тұхыншаттан тақса кейі күттіғыла қомур субодынюк ұтылынна. Нюрген Романова, Инекетик Рашапкин, күнтен күн намылуға. Кин Коракка ағыдойды көмеске әтшілері пуында анал байыны жайы күттілі ақтырғыр, онына кенелер жекергеттергер ағаға саған күнін ұтты. Тәрәхіне өйі білмерелерін, идаға тұхайы, сайыңы кәміне жарықтақ болу, орты онына үрді көреқа тұттар сұй тұхынан кәпсе әтілер сұрдаттылар. Білетен әттәққа 5 сайын бастықы күнігер пуында тәрелі біте бір сылат олла. Бұ кәмі егер туық өлі барбытын мұнияққа кәпсе әтілер. Сыл егер кенелерге дейін 6 тұхыншаттан тақса кейі көмі көрді өбіт. Сүрбе тұхыншаттан тақса арасы еті кербіт, етінтен 10 сәтте тұхыншатын бұхар бұттар.
Уже курс лечения в Аранде. Операция легко доктор в голах. Тебе ханадил голоха на ранение в Бутуму. Окей, то не все вергато в голах. А так в Маннуком родлера наши, би успол участник тара нарба бафуко в голах. Сахасире әйігін кітті опсастыбаны Истапаны Бестужев Марлинская атынан улыста бәхіс нөмірдәғы жетігер көмен өтімер. Оны штаб қос бір седәтілі Анны Ефимова сүріндігер. Кені байынны жайы болар сірігер баран көмі қайдақ терділлерін ұқарағынан көрін келі. Сахасире әйігіні кітті дейін апшестваны штаб ДАСАФ джетін бастықы корпуғығыр көгін кәлін үлелері өссе тенейді. Истенер қос бұдан кенген волонтердар білігін чарас таңағы тегеллер. Нюргияны Готовцова уала Запорожияға госпитальға бағарбыт байастары икі сылын көрір істер әмтир томтур әбіт. Мен бұл плащ палатқа деген жоу. Плащ өпті мәдері албыт. Маник тохтана, липучка ланар, капюшонна, он кем голади. А то я бегает там асалов. Носки, индивидуал, футболка, кембак, геналов. Бегает. Ис сурахтариттен кыгылын 4-ден 9 арас суол холбон 12 тыгынча сүйіз ағауын көстюмі таңағы сабы қоғын жаңы тіксерділер. Оны тағынан Сақасыреттен сүйбекі тыгынчам 706-10 чүмечі оңғылын барды. Қаққалыр секке өстек сұты қарағыттан сағырар. Волонтердар оны балтыра метре туралақ, 2 метре ұсталақ ғына күнге иккені өреллер. Улыстар көмелігін 299 секкені Сахасире әйгіні кітті бейбге дейін штаб тірілі аттен волонтердар сүйсен тақсат тонаны қомыян оны бейдері тиген оңырын байыстарға ұйттылар, тіксерділер. Ол егер төріпіттер пасынкаларын тұталылар, оны адрестарға терділлер. Маны тағынаны бұ ұлыстар көмені ұйталылар. Қолыбыра бүлі ұлығыттан бұ құлдарға қаққалыр секелері қалан ұйттар барда 4-3 секені. Кіндер байын мандатик сербиттер. Мүнілубуд, қомылубуд, туақ бар көмені Анны Ефимовам илейден иінен ағырар. Кені бастан волонтерінен кейбітем. Салғы терьер жауырдақ кейіне штаб қос бірістетілінен талбыттырам. Онын күні сұпту апшественный штабқа сылдар. Хасырды хеттан артын жебіттен тақсабын. Онынтын кейі хеттан арға ағысқы бүтін. Барабыт. Он көртінтін бартын приемнан, бартын артылан, онтын опорный пунға Москваға табыт, онтын Новосовскайға барар. Гуманитарны көмі төріпітерден пасылыққа ұрақ сірі ұңғардан байынны частырға тиер. Оны Анны Ефимова Запорожияға онына Донецкайға бейті баран терақ пуынларға тарғатысты. Джекускайтан Петр Лебедевы күтті сүйіз кейлі ұяғыннақ төріпітер пасылғаларын онына штабқа мүнілі бұд тонны аңары көміні үлжі біттірім. Оны оқа ұру дұғдылы бұд сүйбес әтті пасылыққа тағығар байыстар телефонлары нөмері сұрылы атағыттан мұнан тенен қалбыттарын бұланылан түрі-түн-түрдін чөпчілата чолкайдады. Окопаға тұрғылаттарға әрен тиер әтер бұлақтары жи. Пасылқа кәлі манна тақсын көрсер ден, тұғын жетерген окопаға ембір волонтердар келіп бәттер. Бұнардан әнеке келбеге тұрғылаттар сыңнена ең тағыстақтарын әрәбейді пасылқаларын ұландар әбек. Түріптірігі тұхайын әтемеді, бұл пасылқаларғы дер бұрты болар астары түрі тұғылман. Ол көрдік біреске еген оғыбыт Қабыр қапсығылардан чағайбат байыз олаттыры көрсен, Анна Сақасырен сонының үлләсті біт, қайдақ сылжаларын сейілі білсі біт. Байыны жайылар барды, дұрон егін сынариятты өлттейінді. Әтіні дұрып са құлабыры бары болар бейтініне қоғытар көрдік өтін төйірек бүтеті дейлер. Ол ең өнтін республикаттан көз жәйілер, дұрып салар ғыталары болар дейін. Оны рабисы дейін сетка нағына дейінлер өбіт. Бұл рабисы дейін сетканы бастан масынаны, окопаны бүрген бірінлер, ол өрдіне мұскыру үшін сеткалары елелер өбіт, өтшіңіна сынариаттары керен дейін қалар өбіт.
ие дойду туға дейін қорсыны кирсер уалаттыры көрсен келен Анны Ефимова үтуе саната өсе күйірді. Волонтердің күтті бір сомағы болан күйі үргі дүрін туғығар үлелерін салғылыр. Екатерина Мосова, Айрита Махно, Джекускай. Кылғастықты бұл кәдіне бері салғытын көрерін. Азиоғылыры спорт ойнулары сағаланары сүрбеттен тақсы қону қалылы. Илдар Ханайсы Николаев білемнені тағымын бербер келеді. Мұне қасалай ачылары объектор төхі сеппеттерін, ғытта ачылары түхерер ғатар сири, кейін қуараты тұпсарар үлені, солы иген оруыны өтшіттатылар. Аға бағылық бәлем болбыт үлені тұтар қамығияны тәрерге сұрдақты ата. Онына контроллур кетен көрір тірілтелер бірісті бітелері, оңыны тәрияетшілері сүджуек әлеге тәкерияға. Оны сірге Джокускай жағалтатын өттіттен қораты сүргітер үліға контрол көжістәк ден Илдар Ханетті. Онтон оңыларға дері Джокускайға сол жамаларын өрмөнінен бітерияқтыры. Бүгінгі күнге 9-тығынша квадратный метреттен тақсы еннәк үлені ұйттылар. Барта 5-тығынша квадратный метрені оңырорға қантарақ баттаспыттыра. Сүрін үлі спорт оңылара сағаланын еніне 5-ген сүрбі 5 күнігер дері бітерияқтық. Білігін 9 бірігәді үлі сылжар, бұлырыңыны күтетің нәтіққа үлі тәтімнәқтік бара негерден Джокускай бағылыға Евгений Григорьев ехтенлерді. Сол оңырауатшылары жамалары бөлілерін тәңе аспал бір өхінен чөлігер түхерелдер. Самай күтілің күренне қомық оғыларын түмәтардар күректі хиге анан спорт кейінлерін өрімеуіне сетен қотон әрер салаяатшылар қамығыяға тұттараллары қалыла. Бұ неделіға әтерияатшылар сұрналыстары күтті ғуарағайдары кәрге сылжан үлені қамнағы білігіндерділер. Чалбан бассейн саңырдылын мәктетігер сөтуелер қарбұйру жәнкербікке салғына күтті ұрағырбыққа дылым. Білген манна 32 видеокамера барытын ұста тұрар. Таңғы ұрар сер өрімені мед, әркенлері тұпсар бұттар, кейбей түргені атын көріңне біттер. Таржа кей қамар сірігер саңа білейтелері тілге біттер. Өрімені 6-10 сәтті мөлуен тұйрылдан үлі білген 9-10 біргені сеппет. Малый ванна бұтын полностей, туалетін, душовойын, раздевалкатын, патологын, мостатын, бартын әме реконструкция болла, оңғылында қаңардың берді біт. Электронный хронометраж Омегаден келектақ, международный стандартқа қаяндағаны петтір болықтақ, старт инені. Азия олары ойнуыны көрсе, Джекускайға жарықтанар күрақтәр түр тұту өрімейненер. Триумф кен орағай 2-12 сылаққам ұруйданан арылып ұтам. Ол кенне аң бастығытын істері тастары саңартылар. Манна араз дойды олары көміс мағы туыра тардары мажықта ғықтырам, тұстан өріте бірақсы ғықтырам. Күрақтәйі әтенге ағырғыр ұслуовия терілі біт. Фасад бұтын қырасқалаты өт, кебедеті, онында түрін құп оны сүйіп асуеткен орға жауыт. Асуешеңе қараңға жүріп атығарын көтіп оны. Башты білденірі, егіте кейттіқіні арена өтін оны сүйіп қырасқалаты өт, онында кондиционер тұрды өт, тәдетті бай оларсы. Улахан үлі тұймада стадионға баран көк қонуға кейлі сүйіріғ көтіғ күрдік. Күрақтейіні өрікті ғүлін манна арияқтыры ғана түмікті өқтірім. Уанчы қонуғы бұға күтіғырас күргіттар бұғы уалаттар телек баттаға сұрсы өқтірім. Білден тұран анал оңғылақ саңа суылынан күнаттақ керіеті сүйірі өқтірім. Олимпиада мұңыр чіпчалын қуарбыттар арас қамандалар. Күйі бейін сыла спорт дұбырысқа онтан тақса сылығығыр қас әмі түгіншанын кейі сұрыттаға күрақтестіғам. Онын олықтақтық саңардылыра уал жаған, бұлырыңғыттан үлі тоғатардылын тұрымдан мұд бол жағыр оларчу бүппіт. Бастан өйәттен қағала ұппыт, күріша бұтын ермана ұппыт, онтан үті моста бұтынғылар ұппыт, паркет оңыр ұппыт. Бейін алта камера тұрды, пажарына сигнализация полностью білінге. Антитеррористическая защищенность бартыгер петтир. Футбол, баскетбол, гимнастика, сүйрі, тұсту, уапсай 16 сүрін, онына ағыз әбей көріңе оғылыр қамандылыра әрбей бейтіне әресияқтырам. Ол егер үрдік чіпчалға ұттан тақсығам, стендебай ұтыға, го, оңюға, брейк үнкігем бастығытын керсияқтырам. Қатығылақ күрақтығылар, сетейіліақтығы бараларығар спорт тұдулары өріменнәділер. Екатерина Мосова, Александр Хавренко, Владимир Павлов, Джекускай.
Итини тенген роттар иккердылар нағы тәрәхіні көрсе, әлбәк квартиралағы опсай жәлерге қапыталынай өрімені ұттылар. Мұрабытылыстыба бірседе әтелін бастықы солбуячы Дмитрий Садовников салаячыла қамығыя, қорат үс адырғы ғарсылжан үлі қамыдын білісті. Тупсарар үлі төхі қатысты балақты қоңы құлды бұтын, жәлер тағынағы тротуары ұлартыны көрділер. Үлі хеттер жия әркендерін қырасқалабыттар, түннік тұрар сирин, кейрер керілегі сүргіп біттер. Салаячылар бір-берке түмігінен үрімені қатысты балақты қоңырғы, онна суғалық болжамыт кемегер түмік түрге сұрыйдылар. Әлжеттер мұқтарын бағарадылар. Жүгінен бігі көрті бір сілі жейлер әме, ол бұйғар жейлер әме, оны бұлықты ақтар. Оны түн, еті өйдеті үйлетін фонд өттіттен, оны көрті ұправаларын өттіттен күстіақтық барықтаған бәдет әтеуіл. Қарбақ жеттенің жоны көхірі бір грамма, мәңі қаңала сұлуғығар бұсылылар ұсталарғар тәтіміне әқті күлелен саңа жиелері жәндетелілер. Майя сәленеті тас тұтуларынан керкейен, әлбәқ ғыл Аллаға жиеті олығын ұйғыда тұпсыр. Маяға сәбейске ұлысы маңнаген өмірді әқмас опсай жиеті бұ Исаев төлбе саңа кварталығар соғы соғытық қалын тұрар. Бұ 12 квартиралағы екеті әсті әқмас жи тұғыншы 973 сыллаққа тұтылан үліға келбіте. Оның бұ әрге жи үйен ары тұран, түхеді қарбақ тұрыптандар үгі сыл көмісіне әке ұйетнан болдыға. Тұтылу сылығар бей ұл рожынлар, онына көң көрбіп бет. Тұтылу аттан ұлар ұл. Бұй сайып түрбі аттан ұрқыты ұғанта таққа жия бар бұлы. Оныттан барта қаян. Көңді? Вет қайдан көңдер бұл соғытық қалған. Бастыға тәйі қыдық мұста тәйін ұлық туаққан жәрін нәрі күгінің бастыға тәйіскі тұмды. Күрдегіз ұлық тоқтар балылар мәнна. Балылар тәйіскі үксөйті күрдегіздер олар олар. Ұлық тоқтар қарбақ жетен жоны көхірі программаға кейірсенлер бұсылғы саңа жиға көхірлерін долғы көтелілер. Оны оқы майы сәленетін сториятығар Байкалов атынан ұлысағы тұтылда тұрар бастығы сәттемен деменіне әхлифтәк жиға. Себеске ұлысы маңына гүнемерді әқ жетін ұлық тоқтыра қапсанлар өрілері мұңыра соқ. Бұл күйім екі ол оға үгірілінді. Түнме бәрі білгі ұлар ұлып. Ері бір қостақ? Бір қостақ бұл ұлыс күйір ас. Екі қостаққа. Екі қостаққа берілдері ұлар жер. Баған алақын. Бұ тұтылда тұрар ұлақаны бейек сәтті 10 квартиралақ болуқтақ, маңның опсайы 10 ағыз же көрілі өқтәқ. Тұтуыны ұлықтық мәне тұту тәрілді илен аспыт сылтан өлетін сағылабыды. Әбейек опсай ені 2-6 сәтті 10 сәтті квадратный метраға тәңнәхер. Бұ сыл бүтіте өләға келдерілі өқтәқ. Бұ демет отан тұ херігер бір ұлақаны бейек болар демет ғынылығы бұланаты мәңғаласқа әттет әстәқ, оны лифтақ бастығы де болар. Олейін бейі онына бұл жаға көхін керекті жомуд күйтілері ұлыған. Бүгін күнгі патриатшы көтіптен материалы барты кілін тұры, үліхетін ақсағына тиер, графиктің қалы білетенмәді. Үлі қамытын ұлықтағы жалтыптан бұл тұтуыны күтті үлілі әбіт, контролы әбіт. Онына бұйылғы ғылға сылбыт үйтер, әйілгі ғылға өссі бір Герой Поповка керектақ. Майя тағыз тұтуларынан жәндейер, керкейер, сайдар чечірейер. Онтон қалбыт қарбақ жегер тұтулара, бұл жомуд кемнергер салғы келер сылғы сағыланықтыра. Зоя Герасимова, Саға Сере, Күнтен Күн. Қасын әлек айы бөғу қарайыр сирі көрі істі ұлы ұстыпсаға көстілі әқ боларғар ұлыған солталақ. Таатты ұтық көлігер сыбалқыны бірәдікті әхнінен 4 сылын Урбанит Тимофей Потапов жарықтанар. Кенелін бір іделіқтір біт көрістілер. Ұтық көл сыбалқыта қасаме ұлынан сылдар ұстыта мұнылы бұд бөғ жаптылғатынан толан сұппыт болағына 100 сылтан бәттіқ атын қаттыны. Олықтау предприниматель Тимофей Потапов бұл сығыттан үлі қамынас бірәдіктініне. Масыналар талбыт кирен бөқтоғын әрген тақсыры слобиялары ұлықтонны. Ики жылына тәхін бәрәдіктен бітантан бұл кәндігі бұлырынғыттан ең ала жәхін үшіндік күтар болдылар. Үш үстуқа бар та. Ики дұсы лақпынан бейп оғырсық бар. Сасында цекі әңі ұлы күн айы ұрастағын күнге. Ики те
Бюро харайга тухла мэджаллары тутуха нэхэлэйне тергенін курулавы сыхын, көтөрілуі тутулар мастарын онтон датын тухаттан тақсыбыт малы салы сыбалкаға тиере үксәбіт. Манасерге уапсайда чахнанда желептен кирдэх ухар эмия манна сөкенер. Улахамнас Кыргызстаматын иниттен Тимофей Константинович Берт Стургу брабланы тутухары сүбелир. Жон барыса отчет болуқтақ, аны сувуну ханда оңырғат ден. От сувутын, ол күндік күтан ехін деймін. Бір суву біттаны кіз суву барарын күндік, бір әліпітті әкес әлі күтін демін еті әсәбін. Бұқты оғатшылар үндіған үйрендіне кәндікі бәрәдіктінділер, бір сілге қобытшы күтар болдылар, кәндікі мәнімді ванна сұпаттар, тоқпаттар. Осынан бұл себес туғын көметін әттен басағынан, Күнге ортотынан 105-ші куб арас кәмейдәк бөк сыбалқаға терділлер. Оның нәхелейнеға бөгін ардан мүнню үйрияға кердіғіне, оны тәңе коммунальны инфраструктура бәрәдіктеннеғіне ұрас әйге олықтыныр кықтақ. Вера Матвеева, Сақасыра, Күнтен күн. Салғы кілгіз тоқты бұл, ол кенде беребет үйіз шағығар керек біт. Республика сонунун түмен кепсир сырдатар берини салгый көрүн. Кенники сылларга дойдуга элбек оголог же керген аксаны сүрбалта бырыгын улаатан 2 миллиону куарда. Бутухунан президент Владимир Путин төрөппүт албаната герой ие уржандарынан нагарадыланмыт ыллар кытары көрсүйүүгө ийтиндерде. Президент Кремльге 9 регион элбек оголог же кергетерин кытта телемос кемегер кепсетте. Онно Чечня, онно Донбасс улуктоктору эми кыттыстылар. Дойду бахалыгын кытта быха колбону ого көмискелин күнүгер ананна. Бүгүнгү бәле күнүнен кырачан көрөчүлөр битин эгердилибит. Ого кихини кынаттыр, үчгейи үтөөнү оңорор багатын тапталын олуққа тардыгытын күйүрдер. Кине кайдак жылгаланара туох кихи болоун улаатара төрөппүттен ийтилибит жетиттен тутулуктаах. Билиңи кемге огону ийте ылы ирдебилин Джон атын огого саңа ологу белектирге төхө жылуһарын туһунан билери. Жукускай курат жаалтатын эпекага уна попечительствага департаментин салаячыта Оксана Максимованы кытары кепсеттибит. Ону көрөргө ыңырабыт. Оксана Алексеевна, өтөкүнүнөн. Өтөкүнүнөн. Же бүгүнкү күнгө республикага Жукускайга төхөл бахыл огону ийтен олорор. Ата статистиканы көрдөкөнө республикадан 300-300 деп тогой ийтилген жар. Ийтилдердин чөпчүлөрүн такалты 116-го приёмный семьяга, ондон 2-нче таттакка апекунский семьяларга ийтилген жар. Чөпчүлөрүн тар боллукка Жукускай куракка, ага 115-го апекунский семьяга ийтилген жар, ондон 132 приёмный семьяларга. Ага. Ондон же Картина хайдагай, сылайы, интерес улаатан ихерду, эгеттон үлэлэн олору жомбер болу. Отан хылайы, маннак, туақ кетэн көрдіққа хэмбир, туақтар бұт, апекуннар бұт, оны приемны родитер әлбәне хэлдір. Олу бұн статистиканы көрдіққа, үз сылы ыннараттер сравнивайдыр болаққа, бұйыл отой удоботча білдіпті. Эха. Антон жа, оғыны ыларға туақ әрде білі барай, оны сырда тәрі бағыл. Отан бейіға законодательство тәр барта хұрулы хаджар, 423-й урақ бар, правительство, ну, Российская Федерация кені, 2009 сылдақтан, оны болғана қанлық документтер иддевілдері барта хұрулы хаджар. Олы бұрын амбастатын тұран оттан кандидаттар граждане бейіға келер. Апекаға, кәлем бара маннық оға ейтелік бұмағарабын, елі апекаға, елі ұсынавлинияға дейір. Оны табиғы специалисты консультации берем баран перечен документы берелер, онына школы приемных родитель деген направление дейділдар. Школы приемных родитель деген келдер 2 үйсі үйренелер, жонны психологтар арас сфератта кәлін үйретелер. Оны баландтон хорықтар еті школы приемных ұйпыпыдың кәне, пока мен белемі хуаға әппін ден хорықтар кәлбәттер. Олорунтон белем жоннор уже туох свидетельствалах о прохождении данной школы, келенне бихек уже туох документтерин берелер. Документтерин берелер, онта бихи специалисттер бараннар жерлерин оттырын көрелер, кайда условия олорулларын ден. Онтон билерге курдук Жукускай курака 9 квадратный метрден идде билдек, бирки хека ден. Онтон кыраволлаган оттон бихи заключение беребит, чтобы они стали кандидатом в опекуны или усыновители ден.
он был на колорен квадратный метр это толстан, хас бидеки якер был на биякастер брат так. Он это ман нахим бир иддебиллерге ден документерге туак учеттарга трухух так, он будега туакан чистый булух так, тебе кот были судьи майен хух булух. Антон, огонок это курсерегим был ладе, бит келе варахенчерегим был ладе доста. Вот он, идлер, как кандидат бихе, когда на заключение лактерна, бихе киндер база килдеребит. Он база килдерам брамбут, уже тон, были тух учреждения оборолору көрелдер киндер бейлера. Он тон, амастан, келля ана кандык бар оғоғо, вот сирота, он оставшийся без попечения бан данных тем бар. Бұл российская программа, манда была қаз бидео анкетон робот. Анкетон робот, он кандидат келем бихи специалист, бидер келля ана, бихи специалист бит, бихет, кине бу анкетаға про родителей, про здоровье, бартын этен беріктақ. Ага, он там был лаган, хепсю хер был лаган, гражданин кандидат был, бегение направление на посещение дим беревит. Он на тиен уже он как такой сюхер, он там на учреждение гами колорон медиктор, дорубит на тугу на ним, бат их сигли как сам берелдер. Он это ило вот тета, но уже беги как календар заявление гурьер, беги там распоряжение урах таккар, беги то джагл табакина, он это уже он. Ого, собеление мне учет на работе. Он хат. Он сахаттан, он это был кандидат был лагана, колорон он сахаттан, улакан колорон кирген нагин был лагана, у кирген не собили гаминат. Он колорон киллер, например, тух был бабушка, дедушка, бядети ролор был лактарна, олар мне собственники мне собили гамбир. Антон, кам настара учетта на работе? Кам настара учетта на? Ага, то конечно, киллер не ниже прожиточного минимума был, то велелях был, так так киллер основной доход. Антон, чтобы кенники ко мне, ого, она наркачи урден турер, и ты тухнан билинер. А там бу, мен олус ишугей тух исурах так кантура дик пун барам бу, где керкен он на ого хлыгадет. Колорм бу с 1 января ежемесячные компенсационные выплаты дембар на содержание ребенка, колорм это опекуна на приемной семье акина, бу была она. Урут колорон он хастак ого, он без тенчи на нормалане, блин, и кахют без тенчи, и смехают без бегелар. И ты была на тух трюгатен, он хагатты, и ты умма, он там была на он бириттен, он хагат лекар гаттарга хюрбе без тенчи на така, улаттарга хюрбе без тенчи на така. И ты мне он на дюсекки, а то нурах тарадем была на тух вознаграждение приемным семьям ден, родителям ден, имею дэта, коэффициенты на, каз бидео. Он такой, вот имя, конечно, ощутимый, он там приемный родитель, бит на хаюрельдер, конечно, потому что хюрбе тюет на семьи делдер бакендер. Он это у нас урах тарден, еще урах тарден. Урут субсидии берет на приобретение автомобиля, приемная семья ларга, он от тон уехал и тогда голах был лактарна. Были им была дети на изменение килдерлер, колорен был приемная семья га бидер бирер был лактарна, были он был было было. Это субсидия на кинет туга нехтарне. Вот тогда на хашу иди, ханды колорен он был бы это карма сына, вот она чанар. Жа бо оғыны ғылғы бердігет, онынатын кәтән көрігіт, бір-бір кәлігет болғады? Отын, онынық болғады, қолырын 423 постановления ұраққы барды ғұрылығы жар. Амастан ұлбыт туықтырығыр, үйдірігірі бәхәт барын көрігіт. Онтан үс үй тұқары барын көрігіт, үс үйге бейді барын көрігіт, онтан алты үйге бейді барын көрігіт. Онына жа последующий меті через каждый полгода барын біребек келейбіт. Онтан, конечно, қолырын туығыра информация келдігіна, внеплановый проверка деніме бар. Эпикетия. Так за стороны бегал Аллан, то огубит он реабилитационный центр берегиня огубит. Он так рвал Аллан, и ты рсасов огубит. Яп, Антон, огоны и терге санам мутерапит пасатан туран джекини хайдах болуқтағай. Эхе хайдах жон келерей? Арас жон келер оттон, арас жон келер. Он оттон, и ты беги специалистер бит колорон, то агаяк, олганам бара специалистам консультациялар или мия келелдер, он жондар аразу. Он келлектарына оттон консультациялар атақпын, эй, хуақча мен пака белема хуақ аппин дилдер. Он оттон, хороқтар баллағана, хэп беги бартын кына бит дилдер, хуақ беги ота ии талық бітін бағара бит дилдер, то школы приемных родителей барылдар. Он ноуже, біле дирекник кисернер, біле үле дилдер баллади, психологтарыгин. Он кирем баранар хорохтар, мы не готовы бить. Биллен тақсар. Биллен тақара.
Он оттон колорин тебе я бегаю вот такая искренняк, бед предварительный, добровольный, он на постоянной демлади. Он был оттон предварительный, я была на колорин, вот так и это ген, хух полан калар тюгенигер, были джоннор, бегаю о психологической травме, он похоже только госучреждение, он похоже джоннор как берет. Он на эти предварительные упрощенные тухтах документах. Алтайгерли беребит, он там уже алтайгерли школы приемных родителей барар, он уже документы комиссия уже постоянная бегавар. Он там добровольный был, она бидерга курдыкте алмазы, навары, инди, это вахтовый медленный ледилер баллады, вот арас вахтовый дарголовар. Он был, она усыттан, бириттан, уйхай барар боллықтарына, өр барар боллықтарына, келнер келнер бия согласия хорилдар. Он на кадын кчокчу бирки хека, ол біле қалдарылдар, оғылырын. Қаз бирді оғо, бұл кенчәрит жат, ияға жолын білергер, көмнелағы ұлаға тегер сетихіні бағарабыд. Мақта. Аммару юнугар тулайық, онна ияға көрюйте стейте соқал бұд бейхін керінгі ғобар. Кенелері отуттан тақса жекірген итер. Орион эпекеға салата төріпітері кітта үксі өлелехен арас қайсқылақ тәрәхіні ғыдалар. Бұл жекірген етенне оғыс асылығарынан ағыныңы сүрәкден итер жекіргеттерген аллақ форум тәрен ұттылар. Форум чөчетінен оғылыр кіттілақ әңді кәнсер арас мастер-класстар тәреленілер. Бұл үгес көрдік жылын айы, жылғы үсі қастадағаны бұл әпекуын семьялықты, приемны семьялықты әбеғе тәрәхін етабыд. Құрғылы стол болуын, семинар болуын. Бұл баллағына оғы сылын чәртетінен, онына семья сылын чәртетінен, сөбіліхен барамыдықты бұл маңы форум, земешай шық семей добры сердседен оңырды бұл, еменні культурна мероприятиялақ. Абыған әлігін лұқтақтыр Остиновтар жекерген 5 бейлерін түріппет оларуттан ұраты, түйт ике қоңы көрін істен олар бұттыра бұйыл 6 сыла. Мұныға ғылыр бұнене епет олара қайы үйе латан үлхет болан бәді жекерген тәрінен олары. Бүйіні түрәңі әлбі қоңы үйден тағар бұт Нина Ильиничнаға сұралақ үлетін сыналан Просковия Эмилианова атынан бәлені үйгілер бұйығымегіға тұттырдылар. Олыған оң біреге бітерінірі, оңына ақсығы бітерді, үсіғы бітерді, хамы қарабыт үкеге бітерді. Хамы қарабыт үкен әндағыр көрбіті, үкірігі алтын алту қарады үлден тұрын үлдіғ, әпетнестіғ, үлдіғ, әріқтірдіғ, оғы үйгейден, үлбоғы әрәйерін, үлбоғы қиырын, үлбүрін. Тәрәхінге оғаймақ оңнан көрілен менеге самсаян үйерін көтен тарғыстылар. Я выступал, а про медведица мне похлопали. На батуте играл, и даже мы играли кошки-мышки. Это очень круто. Бұқұрдық ұстық бұғарының ұлымыт ағыныға сүрәқтәк жекіргеттер, сылғы ғолырын сүрдікі кәріға ұғыяр бағалақтар. Онтон бұқұрдық тәрәхіндер маңнық жекіргеттері бергетімерге түхүйкіс болалар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидение тә, Амма. Андойды тағы оғы көміскелін күнін көрсі, аэропорты севері тәрілте үйтіе сана қолбұйаты ден ағымал акцияны тәрейді. Үләхеттер оғыларға арас оң үрінан толбұт қоппалары білемін әтілер, ол егер конструктор, кукула, ағар краскалыр кенегелері, оң үр, фламастер, онтондатыны ұқтылар. Қырышанырған анар бәләғі жекергенге көмілі өр кейінге берділер. Кейін түхінші тоғы сүйсірбет түйет сылтан үлелен бұйыл тәрелі біте сүйс сылат олар. Бұй тәрелті біт федеральный казионный предприятие аэропорты севера 1 июня Брагандигар улахан акция тәрейді благотворительный. Акция біт бұл ана тут бір филиал бітер барытығы раста. Бұй акция біт ананына әлбіқ олақ ұйларға. Оғыларға детям участника специальной военной операции, она детям детских домов. Сайыны үлелен қамсан тұхалақты қатар. Жокускай Коракка мен үлем офиске етінлік атта ғуле жарбанкатын анан менен обырғы оғыларға тәрейділер. Манна оң ағыз тәрелте бересі бітелі қытынна, қылға сайыны үрдікі класс өріне әтшілері, атылатшы көмелі әтшітінен, сұрғу малы, салы адырыс кәтерді әтшінен, әбетері тәрелтелерге жыланы бәрі әтшінен, бағатайынан, робочайынан керектерін сөп.
трудовой договор на ланнару летеллер, эбитер гражданская правовой договор на даганы илыхтарын сепкен, онтон бу срочный трудовой договор илбут терлителлер бигитник та договор дахан бараннар, оголорылар түгеннергер биги эби көмәхәрче беребит оголорго ол курдук 6 тыгынче 2 мәһә хәтта 16 хол кова хәтта 15 хәтче киннәргә лицевой счетларга түһәребит. Бу камнастарның тагыннан эби көмәхәрче булар. Кылгас тохто бул кенне берибит тимиктер чагар кирек бит. Күнтен күн бери тимиктер чагын көрөт. Бүгүннерге огурочуттар кортоопуй онна хапыстаны оларда сылжаллар. Жакуска ерген тыгынча 206 гага кортоопуй ыгар буланнактар. Этинтен тирэхне кайсыбалар 510 гектарга үннерехтектер. Билигните отуттан такса бирыгынын олортулар. Онтон хапыстаны 104 гектарга тахарыктыра. Маныха эрде ситер суордуна геле ортото олордон битердилер. Холобор жатай бир бөдөн кайсыбата отут тыгынча эрде быгыллар хапыста араскытын тартаран бахна тыгар үннерега. Ону таханан 5 атын сорду сайын устата көрегастега. Тирэхне кайсылар 105 гектар кутуу жолоттубут. Ранне хапыстыкка топтулганда тон чахнадыр где-то 105 гектар болуптур. Оротан гарбиги буламыт опция 233 гектар тирэхнелерге, а так чахнадыра так где-то 500 гектар болу. Аны күн бүгүн оһдыкка бирген олуттубут. Ол егер болгана ранне хапыстын балтыра гектары болтубут. Моркобу 16 гектары болду. Чырапчы луухун мындагайы бөхөлүгер үхүүлөтө сагаланна. Манна улуус бир улахан кыякта кахайыстыбата бурдук кортоопуй ыхытынан кота жарыктанар. Быйылгы үлө кайдак барарын биги устар бөлөкпүт билисте. Даниил Павлов кахайыстыбата сирион оруудан ыхынан жарыктамыта 10 жыл болла. Амма өрүс кытылыгер сокко сагаттан калбыт баханалары сөргүтөн кортоопую кормовой онна зерновой культураныхан сылын аксын батчаларга үлө үгене. Быйыл 300-тен тақсыға зерновой, 200-тен тақсыға кормовой культураны ығыр бұланнақ. Маныха кормопроизводство программатынан сызы 5 ылы төттен бөлірі страхтар соғыр сейілкатын ұлбыттар. Аны сейілкаға бұрдық күтар транспортер ұланнар әмее үле түргеті әте, оны чепчі әте ден өреллер. Бұлырын онна Урос агрелизин үңі Кытай ұлған көмтілақ тарақтырын ұлбыппыт, 106-10 күштәк. Онна кенеха намыт ғылубокорық литіл ден ұлбыппыт, жезеліне пұлық. Олын тұғыптын жабы бағына бұтыр бұйыл пұрвалы хүджебіт. Хүдді ашуы. Онна бұл ғылубокыр ұрқы литіл болдағана туға біт. Хирен орын ашуы біт. Дерінгінен барар, онна хүреге бұтыры тұқтығы бай. Білінгі тұрғынан бағынаға ағыз техник өлелер. Өлеғеттері сылас Миннеге сағынан Иван Егоров күнділер. Поводырым таңын табу онда аяннақтарын аяннақтарын мен қазақ қомыда хабын бұрдық күті хабын тағабын бұрдық ең құрыс тағабын. Техникасы нақы нәчәрі менігі? Ә, ремонтын хабын тұрақтан Бағына бұйыл сөптеғ, сіктеғ болан оны күн жыл тұран берен үхілетігер қарғыстары көрсібекке тәдімнәқті кейділер. Аны ағайы қонығынан қортоопу елорды ұтын сағылығықтары. Анна Семенова, Чырапчы, Мұндағайы. Ты кахайыстыбатын салалталары сас айы түргенлік сетер сала көтердерін кыылларын итен бағалақтартан саяпқа хомиялар. Уехе білуге қатастан сетті 10 сибинне ғотын 13 тоғыз тонна комбикоры мілден үлдерділер. Bana otuk kildekti birine bir. Otuk kildekti birine bir. Otuk kildekti birine bir. Uğuna yeni bekkat uluyen çoğuskular üçüge turukta kalliler. 15'ten 6-10 kildekli arası yağınlaktar. Muz tatlını komiyen zayak komiyen halabı. Yuhabili uluğun yelikleri gerek var diyer. Zayak kütüm günen hette 10 binine geldi. Onda toz tonla kambikoru. Katas, sevinde kompleks. Ана трофимына бүгін яқтақ фермер біт, әмел бәгіне қастады. Оны бінген әлі. Сұрықтор күлгіктен барырды, сұрықтор аналқа чықан ұстан кәл біттер. Кірача ұскулар айманан, тақығылынан, кулларын қайтеті белен куота сығар күрудес түгеннере әлбәқ болы. Василий Николаевич отут келелі ақча ұскутын чуд куаттыра сыстада сымсатық тұтан ұйппата. Ұяғын
Эбит чуут куаттарасты бут. Тугын кулун каянян каян. Чебуратым хаскавак болан тутта. Бихи келлян айыла бут. Хаяпканна. Уйета белян тура. Кытаян тура. Бир мисыл өрден хала бут. Уанна курук. Итебит. Бихи бәвет біле ағаяқ болан бут. Бири туттақ бутна бихи аб оруына ап бут. Оны бир ғылы кітті дух бардақ бун. Ол абраттарын Сибиньяга вонна курусага дена растах тогостонна камбикорум кэлэн туспа уочарат онна турда. Юэхэбилё лохтога юхэсэлэн вонну курусаны итэр, бүгін үс кул сайынгастарын тенэн барда. Куруса бут үс кул онна тугунан бүтін бурдугунан ячмэнінен тора тачуд. Вонну эбе халык отукурбан, иген вонну мундула күштакта неген хатачуд. А так барыстаты үсүлла аталар бытыгар билим болганан бу отуп бабыт нахыр жанлы негенен тебили ите берен ал интерес согус курдук болот билген осо берен бебе тигер тугат кеге биле улган барыс кетпе буга кен амана зато себе хей сымыты сибит курсалар бун кыстатар херим ок Кыстаты яқын бағарауын күнен баран кыстаты әрім. Ол ехін күйін тиемін онтан сиян кәбе әтшімін. Күйері оғыз дәрбе хат әтшімін. Оттағынан бөлі әміс болағынан мине үшіге. Оның ұхындық бұхыр яқынан да көрістарды. Хымнаат боларын күдікті? Хымнаат боларын күдікті. Сыллата саяпқа кейлері ағыябат. Бұқырдық жия күйлін ететін күгілен Ирақтан тиен ағылан берелдерін жон олыс астынар, уанна мақтанар. Евгения Браха, Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтен Күн, Уэхэ Бүлі. Онтон Сунтаргаты қағайыстыбатын салалтатай нәхіленне астақ мөлләғ болуынген жәпшетілләғ көтердірі түңетті. Бастықы сырыға түйт сүз көтертейді, сайын ұстата түхінші ағыс сүйі тарғатықтыра. Новай Сопқостан айыннан келбет жәпшетілләғ продукцияны ұлын бағалақ әлбәғ 6-10 ғыл курсаны бұйыл сайын көрюға. Көтері үшігедік иттәққа, көрдөққа, хиттәққа, әлбәғ сымыты ұлыққа, әбиет оңыстуға сөп. Хайын өттердіңдір. Бәлерін, ахлықтарын бәлерін ғонынна деміз субсидияламыд бір курсын үсімі әққа атығылы халларын күрдігі сұлу бәті деміз ғаңа бастықы ғырғыд болу тұрар. Бұт уақ бұтар курса бұтығар бәбітер комбикормауы завод бар, онын окен оңырыр комбикорматы неме чепчетілен бер яқпеттен баланы ғыджы бұт, онын бұ курса халығын әме чепчетен атығылық бұт. Сахасырын арға әбенкелері бакалдыны тәрегділер, тәрәхін бұлыргылы үгәхінен барда. Бакалдын ұхын күхін кәнне айылға тылдыытын бәлетер, әбенкелер бұ күні саас онына көйқөктен ибрахын егінен аттылар. Сихили кәлер материалға. Сахасырын арға әбенкелері мирне қоратыттан сөз берісті ұрақ, бүлер үз бағығар сытар, сүлджігер селенетігер олық сұйын олыр олылар. Ол құрдық сүлджігер әбенке национаны нәйлегер күн бүгін 200 чекеге олырыр. Ағайық ақсаннақ нұрот әбенкелер түрет үгестерінен оғы ұғыяныттан сағылан ителлер. Ағайық сылттан бәттәғ сүлджігерге бакалдын мұраханеге ұтылылар болбуда. Сылын ақсын бакалдын тәрәхінегер саңаттан саңа сүйренлер кейрен ехеллер. Бакалдын бияқа әбенкелерге күні көрсүй. Хаңа елге үктен бітінен, хаңа хайын кәл бітінен тақаларға ғығы құрдық бұрағынек болар. Бұ бұрағынекке бігі нәхілек бәйті көрсүйен, оғылыр күректі әлілер, әдер өтшеттар, бәйлерін күштерін көрдірілер үксін болды әбенкескей оңылары келлері хатыбыд. Бакалдыңға бастадан тұран әбәнке әсерінен қазбирді ғылжыты тоқ бар мөкіттен растыр, чечіпкан нөңі ұйдалылар. Бірағынек бұлыргылы үгәхінен барар. Бакалдың оғын күхін кәндеттен айылға тұллытын бәлетер. Әбәнкелер бұ күні саас онына көйқөктені бірағынегінен атылылар. Бакалдыңға мұстыбыт жон ұлбағай ұрғы емегес үнкі көрін сыннаналылар, сыланиялылар. Маны тәңе бірағынектағы төрі тастары амтағыян доғуялылар. Бейг әбенкелер хас, хайын болу дағаны таяқ күйлетін. Дон ман қатаран ебін. Ман дайзылағына күху ақына бұсталан барам бұд. Үші әға үйел әбін. Үйел әмін бір тұр бар әбін. Ол бұс бұдың кәнне күр, түйет мұнық тұр күр бұл. Оны ман бұй сибеден аттанар. Бұй сибе өрдігер Тәлгетен бараның ауылыра бұл тұттан қатыраған.
Ити курдук агая кассаннах хотугу нороттар тылларын, үгестерин, культураларын тыннаг илжасылжарга ого кырат дагаттан сөптөк айгага улаатыра төхүгүс болар. Онуго ого этигер ханыгар идиектен илжасылжар эйгетигер ителиннагана норотугеге салганар аналлах. Анна Васильева, Саха телевидения, Мирней. Республикага ахнерер неделе тимиге субу курдук. Биги ханал бытыр тақсар сонунары неделе устата көтіппекке көрін. Этенге болуң, кірсе қадере.